Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре республикӑри шкулсене микроавтобус уҫҫисем пачӗ. Хаваслӑ лару-тӑрӑва шкул ачисем те, вӗсене вӗрентекенсем те хутшӑнчӗҫ. Ачасене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн хаклӑ парне парса чӑннипех савӑнтарчӗҫ. 22 ҫӗнӗ Peugeot микроавтобус кӗҫех шӑпӑрлансене ялсенчен шкулсене турттарӗҫ. Пирӗн тӗп тӗллев ачасене паянхи куна шкула кайсассӑн условисем туса памалла. Мӗнле условисем? Учительсем вӗсене кирлӗ пек пӗлӳ памалли условисем пулмалла. Ачасем ҫӗнӗ 21-мӗш векра пурӑннӑ чухне ҫак пӗлӳсене илмелле. Ҫавӑнпа та эпир калаҫатпӑр, вӗсем питӗ савӑнаҫ, каникулта кантӑмӑр теҫ, вӑй пухрӑмӑр теҫҫӗ. 1 сентябрь ҫак вӗрентӳ кунӗнчен пуҫласа малалла вӗренессе хӑйсем шухӑшӗсемпе каласа параҫҫӗ. Пӗтӗмпе кӑҫал шкулсене 44 автобус уйӑрса панӑ. Ҫавна валли 68 миллион тенкӗ ытларах уйӑрнӑ. Анчах та паянхи парне урӑхларах, ют ҫӗршывра кӑларнӑ транспорт хатӗрӗ. Хальччен шкулсене е ПАЗ, е «Газель» маркӑллӑ автобуссем панӑччӗ. Кусем вара хӑрушсӑрлӑх енчен пахарах тата шанчӑклӑрах. Пӗрремӗш автобус пирӗн 2002 ҫулта пынӑччӗ пирӗн пата. Но унтанпа шкул автобусӗсем кивелеҫҫӗ, ҫавӑнпа та автобуссене ҫӗнетни вӑл питӗ паха. Мӗншӗн тесессӗн юсав ӗҫӗсем те ҫине-ҫинех пулаҫҫӗ, тӑтӑшах ҫӗмӗрӗлсе каяҫҫӗ автобуссем. Автобус ачасене вӑхӑтра турттарма та йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ автобус ӗнтӗ пур енчен те тивӗҫтерет. Шкул ачисем те хаваслӑ кӑмӑла пытармаҫҫӗ. Вӗсем интереслӗ те пулӑмлӑ кунсене кӗтеҫҫӗ. Ҫак автобуса панӑ май эпир концертсене кайса куратпӑр, соревнованисене, конкурссене кайса килетпӗр. Пӗтӗмпе те паян республика тӑрӑх 325 шкул автобусӗ чупать. Вӗсем 678 маршрутпа 14 пине яхӑн ачана ялсенчен шкулсене турттараҫҫӗ. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика.